Rain, juba 2 mängu järel on selge, et see tuleb selline seeria, kus detailid ilmselt väga palju maksavad, et täna te tegite esimesel poolel palli kaotasid palju, sealt tuli vist vahe. Et ole hea, räägi, millega see juhtus, et kogu mängu ei suutnud täna ikkagi seda taset hoida, mis teisel poolel mängite? Jah, tõsine play-off mäng ja detailid hakkavad lugema, aga ma ei tea, täna ei saa mingitest detailidest ega asjadest rääkida, et kui sa kaotad mängu 4-ga ja vaba viskad 15 tükki mööda, siis pole mõtet siin hakata mingitest detailidest rääkida. Aga Tartu, kas tundus sulle, et midagi muutis eelmise mänguga võrreldes ka või pigem mitte? Ei, eks see oli suht sama, aga võib-olla natuke me ise seal midagi muutsime ja lõikasime midagi näkku võib-olla, aga no lõpp-pildis ütleme nii, et äge lahing ja kahju, et täna niimoodi läks. Tartu ilmselgelt väga palju vahetab ja kasutab. Teie natukene vähem, et kuidas füüsiliselt tundub, jaksite seda mängida Tartuga ikkagi, kui see asi nii pikaks läheb edasi? Jah, minu füüsiline tunne on praegust väga okei, et ma arvan, et teistel meestel ka ja me oleme niimoodi terve hooaeg mänginud ja harjunud sellega, ma arvan. Edu, aitäh sulle!